Ngizama for inbox. Teacher akumandi kwaDokas kumandi uba uzakwazi abantu abangakwazi abantu bohlala banaphi. Sasingena besayisi door to door kwenye indlu basafuna uselo. Aqoqanisa sawusho. Bathetha kuthanda kwabantu bodwa ke. Bathi lento zalezi silikubile bayimba. So phamsa ke sethu. Jesus said, "Take ye away the stone." Martha, the sister of him that was dead, said unto him, "Lord, by this time he stinketh, for he had been dead for 4 days." Amen. Yes, ba umama bechilo wathi namhlanje imini kaDokas uqalile ke ba uDokas uwenza ntoni nazi intoni into ezilindelekileyo uDokas. Sawujonga kule nto kule chapter ngoku sikhe sicalule yona. Apha kubaliswa ngestory sika Lazaro. Kuthiwa uLazaro wayegula enosista bakhe ababini, uMartha noMaria. Ekubeni ba egula osista bakhe obviously baye babawale imeko awayekuyo. Bayibona into yobana ngaba yimeko abanganokwazi ukujongana nayo kodwa. So Maria decided into yobana ngaba ahambe aye kuYesu because she had a relationship with Jesus. So she decided into yobana ngaba makahambe aye kuYesu because she knew uba ngaba uYesu wayengubani na. She knew i-capabilities zikaYesu. Waqonda into yobana ngaba le meko ajongene nayo okanye le meko bajongene nayo nosista wakhe makahambe ayithathe ayise kuYesu so that ibe ngumuntu oyisolvayo. Ufika kuYesu amxelele into yobana ngaba uLazaro lo umthandayo kakhulu uyagula. uYesu uthi akuva lento athi xa ephendula okanye eresponda kuMaria athi ukugula kukaLazaro akuzuphelele kufeni. Ukugula kukabrother wakho akuzuphelele kufeni. Ekubeni bangaba ephendule lento uYesu uyaqhubekeka nobomi bakhe okanye uyaqhubekeka nezinto azenzayo okanye nomsebenzi wakhe. uMaria uyabuyela back kubrother wakhe ogulayo badilishana nale meko noMartha. Kuthiwa after 4 days uYesu udibana okanye uthetha nabafundi bakhe athi kubo umhlobo wethu uLazaro ulele. Abafundi bakhe bethuke lento aphinde ayicacise uYesu into yobana bangayi-understand xa esithi ulele aphinde ayicacise uYesu athi umhlobo wethu uLazaro uswelekile so ngoku ndisendleleni yakhona okanye ndizawuya khona ngoku ndiyokumvusa.
emveni koko baye bahamba nabafundi bakhe bahamba basinga kulo Martha okanye kwaMartha noMaria. Bathi bengekafiki apho kuthiwa uMartha wava engekafiki uYesu into yobana ngaba uYesu usendleleni eza apha. Waphakama uMartha wamlandela okanye wamkhawulela uYesu. Xa efika emkhawulela uYesu ufika namazwi athi okanye nesikhalazo esithi if bana ngaba ukukhona ubrother wam ngengakhange afe. Uphendula uYesu athi uzawuvuka ubrother wakho. Emveni koba ngabe iphendulile le nto babe nale conversation noYesu yokuvuka kukaLazaro. Athi emveni koko makahambe yobiza usister wakhe uMaria. uMaria kuthiwa after ebiziwe evika into yobana ngaba uYesu lapho uyambiza kuthiwa waphakama ngespeed wabaleka waya kuYesu. Kuthiwa ispeed waphakama ngaso senza into yobana ngaba because ngexesha ehleli apha emona ezilelo brother wakhe kwakukho abantu that were around her, i-Jews around her ezazizokumkhunga. Kuthiwa emveni koba ngabe ephakamele ngespeed, ispeed aphakame ngaso senza into yobana ngaba because angathethe senza into yobana ngaba aba bantu ba-around yena bamlandele bahambe bayaphaya khona. Uyafika naye uYesu kuthiwa wafika wazijula phantsi waguqa phambi koYesu wathetha amazwi the same as uMartha wathi naye if bana ngabe ubulapha ubrother wethu ngephile okanye ngekakhange asweleke. Ndifuna sijonge le nto amaxesha amaninzi when we go to Jesus okanye amaxesha amaninzi xa sithandazayo kuYesu sithandaza sine-expectations zonto yobana ngaba uYesu simfuna asiphendule ngolu hlobo asiphendule ngexesha elithile. Sine-expectations and sine-timeline yonto yobana ngaba uYesu makasiphendule ngolu hlobo nangexesha elithile. Once ezo zinto zingenzeki okanye expectations zethu zingamitheki we close out okanye siyamshiya uYesu okanye siye sithi uYesu ufeyilile okanye uThixo ufeyilile. Once expectations zethu zingamitheki zingenzeki ezi zinto ngale ndlela sifuna into yobana ngaba zenzeke ngayo. This is what was happening to Martha and Maria. When uThixo okanye when uYesu angakhange aphendule ngale ndlela babefuna into yobana ngaba aphendule ngayo, they decided into yobana ngaba bamshake out uYesu because after uLazarus eswelekile they decided into yobana ngaba bangaphindi babuyele kuYesu bayova okanye bayosabela lapho beyithethile into yobana ngaba ukufa kwalomfana kuzuphelele ukugula kwalomfana kuzuphelele ekufeni. They decided into yobana ngaba mabamngcwabe beqhubeke nobomi bamngcwabe bamone without Jesus. They did not go back to Jesus. After ingakhange zimithwe expectations zabo, they did not go back to Jesus. They decided into yobana ngaba babamshake out uYesu baqhubekeke nobomi. uYesu ke ngoku reach out to them abuye athi I am here into yobana ngaba ndizozalisekisa laa nto bendiyithethile kuni. I-mistake yabo was that xa uYesu esithi ukufa kwalo mfana kangathi uYesu akazukufa but kuthe ukugula kwalo mfana kuzuphelele ekufeni. But bona they did not understand okanye they did not believe that. Babestake kwi-expectations zabo bangaba makangayi kwasekufeni. Xa esiya ke ngokufeni badicide into yobana ngaba uYesu khangayenze le nto bekufanele into yobana ngaba makayenze. Bamshada out bagive up kuYesu. So uYesu ngokuyabuya uza kubo, he is reaching out again uza kubo ezobaxelela ezokuzalisekisa le nto ayithethayo. Even ngoku ebuyile uYesu eze apha kubo bayamrejecta again bathi ewe siyakubona into yobana ngaba ulapho but ubukho bakho ngoku bu-useless because we wanted to before uLazarus afe. Ubukho bakho ngoku bu-useless because akho nto unoyenza ngoku. There is nothing you can do. Ukholo lwabo lalulimited. Because bazange bayibona into yobana ngaba uYesu angakwazi ukwenza something after ule nto uLazarus sefile. That is one of the mistakes esizenzayo as amaKristu. Ukholo lwethu at times luba limited. We limit uThixo ngokholo lwethu okanye nge-expectations zethu. Sithi izinto zangenzeki ngale ndlela sifuna ukuzenza ngayo. Sifuna into yoba ngaba zenzeke ngayo. Sicinga into yoba ngaba uThixo ufeyilile. Kanti uThixo uyakwazi ukuqabela ngaphayana kwe-capabilities zethu. uThixo simbeka kule meko sikuyo kanye kule kwesi standard sikuso thina njengabantu. Izinto singakwaziyo thina ukufikelela kuzo, we go to an extent into yobana ngaba sicinga into yobana ngaba uThixo akakwazi nayo ukufikelela kuzo. Because abantu ababelapha bathi ngokufa, abantu ababephayana bathi ngokufa kukaLazaro baqonda into yobana ngaba there is nothing uYesu anoyenza. Baqonda into yobana ngaba akho nto anoyenza. The only thing that ebenokwazi ukuyenza was before ukusweleka kukaLazaro.
So kuvaliwe ke ngoku. After kusweleka kukaLazarus, there's nothing God can do, okanye there's nothing Jesus can do. That is one of the mistakes esizenzayo njengamaKristu. Simbeka uThixo ku-expectations zethu, sithathe simlimite, sithi Thixo, if bana ngaba kwenzekanga ngolu hlobo, that means akho nto inokwenzeka ngale meko. Siyithathe imeko siyingcwabe because sicinga into yobana ngabo uThixo akakwazi uqabela ngaphaya kweemeko zethu. Ufika ke ngoku Yesu kule meko athi kubo, okay, ndiyayiva yonke le nto niyithethayo, ndicela niyithathe niyondibeka apho nindibeke khona, apho nindingcwabe khona. Ufika apha kule ndawo bamngcwabe kuyo, afike ufika kuvalwe ngelitye kule cave, kuvalwe ngelitye. Ufika uYesu athi kwaba bantu, because babeninzi abantu ababelapha around, uthi kubo, remove the stone. Remove the stone. Eli litye athetha ngalo, litye lalibekwe for into yobana lingaphinde limuvishe okanye lingaphinde lisuswe. When abantu ababephayana bebeke lalitye, they had no intentions of going back and remove that stone. Aba bantu ababeke lalitye, they put a stone there because babesithi this is the end. Akho mntu waye expect into yobana uzawuphinda abuyele apha. Bayingcwaba bathi lona ngunaphakade. Kulapho kuphelela khona. uYesu uyabarhuqa kwindawo abakuzo athi take me back apho ningcwabe khona ithemba lenu. Uyabarhuqa abathathe athi take me back apho nibeke khona ilitye, apho amathemba ena aphelele khona. Ufika apha athi I need you to remove that stone enisibeke phayana nathi this is the end. I need uYesu wayenokwazi ukukhupha ngokwakhe lalitye okanye wayenokwazi ukususa lalitye, but wayefuna ukholo lwabo, wayesebenzana nokholo lwabo, wathi ndifuna nithathe la end benibeke phaa. Xa nisithi ngulona ngundancama, ndifuna nimkhuphe la ndancama, I want you to remove that. Amaxesha amaninzi sithandaza kuYesu, zithi izinto zawuthi zithi izinto zakungenzeki, siwangcwaba amathemba ethu, sivale siwangcwaba amathemba ethu, sithi you know what, uThixo akakwazanga uyenza lento, sivale sihambe simshiye uThixo. Ndifuna sijonge kule meko kaMaria noMartha. Xa babenikezele uYesu okanye benikezele ii-capabilities kaYesu, bahamba bayohlala nabanye abantu ababebaphungile ngeli xesha bebemuna. Aba bantu, they were in the same state as them. Babefana nabo, they were broken as babebroken bona. Kwakungekho nto ibhetere aba bantu babenoyizisa okanye babenoyinika uMaria noMartha, because also nabo babengenathemba kuYesu. Babalekela kubantu abangenathemba bafana nabo, because bathi aba bantu babona uYesu elila bathi ebemthanda nyhani lo mfo uLazaro. Bathethe into ethi lo mntu asongulo wayekuvula amehlo emfama, obviously benokwazi ukukhulelwa ukumvusa uYesu. So ukumvusa okanye benokwazi ukuthi amphilise uLazaro. So nabo babonakalisa le doubt uMaria noMartha ababenayo. Babefana nje noMaria noMartha. Sometimes siyamshiya uYesu, once zingenzeka izinto siyamshiya uYesu, sibalekele kubantu abakule meko esikuyo nathi, sibalekele ezindlwaleni, sibalekele kumaxhwele nakumagqirha, sibalekele kwizinto ezingasusenzelanga, simshiye uYesu sithi uThixo ufeyilile, sihambe siyofuna uncedo kwezinye iindawo ezi-western lesishiyayo, sihambe siyofuna uncedo kwiindawo ezizawusidestroya even more than imeko sikuzo. The danger into yobana ngaba singambhilivi uYesu, the danger into yobana ngaba singakwazi into yobana ngaba sibambelele kumadinga kaYesu. Silapha each and every Sabatha sisithi uYesu uyabuye, sifundiswa each and every Sabatha, sixelelwa ngamadinga kaYesu, sixelelwa ngezithembiso zikaYesu, but sithi kuthi kwavela ireality sibonakalile, kufuneka sifeyisene nereality. Zithi zawungenzeki siye kuYesu sine-expectation, once zingamitheke ezo expectation sibaleke siye kwezinye indawo siyofuna uncedo, simshiye uYesu ngasemva. Uthi uYesu remove eli litye. We need to realize into yobana ngaba uThixo akafani nathi. We need to realize into yobana ngaba uThixo nguThixo because he can do izinto that we cannot do. uThixo nguThixo because he can remove izinto that we cannot remove. uThixo nguThixo because uyakwazi ukuphilisa izinto esingakwaziyo thina ukuzenza into yobana ngaba ziphile. Xa abantu babebeka la elalitye phayana, they did not expect into yobana ngaba kungaphuma something ephilayo ngaphaya kwelalitye, but uThixo wakwazi into yobana ngaba athi remove the stone, akhuphe something ephilayo ngaphaya kwelalitye.
kukho amathemba ethu esiwalahlileyo. UThixo uzawuphinda abuye aze kuthi athi ndithathe uyondibeka apho kungcwabe khona amathemba ethu, ithemba lakho. UThixo will be able to, okanye is able to do izinto that we cannot do. He is able to wake in up amathemba esiwalahlileyo, esiwangcwabileyo. We need to give God a chance. We need to give Jesus a chance. Let us not masingamvaleli out uThixo, masimnike i-chance into yobana ngaba akwazi ukwenza izinto that we cannot do. Xa wayefika phayana okanye xa esaa stone sasiremoviwe, wenza ummangaliso abantu ababengakhange bam-expect. Wathetha ngelizwi wathi uLazaro wavuka, wahamba waphuma out of the cave. Wathi mabamkhulule zonke ezazinto eza-bandages ababemkhulule okanye ababemqamangele ngazo. Babona uThixo esenza, because kubo that was the end. They had to experience uYesu esenza the end, the beginning. Because kubo that was the end. uThixo wayenza into yobana ngaba le nto bathi sisiphelo ayenze the beginning. Izinto kunezinto esithi sisiphelo esizingcwabileyo esithi yabona kuphelile ngoku ngale into. Kuneenteko esizingcwabileyo esithi kuphelile ngale into. Kunabantwana bethu esibancamileyo esithi you know what, akho nto inophinda iphume out of this child. Kunemitshato esincamileyo esithi there is nothing better enokwenzeka ngomtshato wam. Kunee-families esizincamileyo esithi you know what, ifamily yam, this is the end, akho nto ifetero inokwenzeka ngale family. But uThixo uyakwazi ukuthi when you say it is the end, ayenze the beginning. Do not give up on Jesus. Give Jesus a chance so that athi akwazi ukuthenga the beginning to the end. Inkosi nisikelele. Amen. Hallelujah. Maranatha Mosana. Asamazi amakhulu kangaka lethu. Ayisoprocess abasemdunga semdunga morning man. Yiyo le morning man. Ayisoprocess abantu. Sizawuvala ke 188 yokuqala ukugqibela. Umfundo asebantu nomthandazo. Great.